Yagwete mwairanete Ee, mwekia. twachete. Ose onde taiyo oitetwe na abasongo. Igo onto motogusia, mogaka naro omanyete ore moyo gose mokomosubati naro mokungu naro otigarete moyo? Iga yaya onde taiyo. Naye bieka otigarete. Eh. Ngaete omwancho omore omwancho omorigereria noigwete amang'ana ayio. Naye bachiete koba gati y'ekiombe keria kia Mau Mau baria babekire ensemo ase ogotagoseria omosongo. Ase abanto emerongo ebere na babere barwete korwa ase orongo rwa Gusii, nere bieka omogaka Ombui nere bieka otigarete ase abanto baria ase nabarobwo 24. Ehe. Barenge abande abanchari na abasauti mogirango Gose naki bwabera. yare? Intwe gotwarenge abanchari na abagirango b'amaate. Abagirango b'amaate. Nabwo atokore Chinyomba ibere chioka. Ehe. Nabwo mwaruete aa? Ee, abatoruete aa. Ehe. Na ekero toirire, omogaka Kenyatta gatomete omo- omansa ore korokwa John King. Naki moirire korwa bono? Korwa aiga toiri. Ehe, nerori? Ee, nerori. Ehe. Kenyatta gatomete omomansa ore korokwa John King. John Ki? Ee, King. King, John King. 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 Aha. Omomaasai. Oyo nomomaasai. Orenge ase a minister. Ehe. Nachete agasira. Ee, Nasirete. nasirete eba. Mhm. Akamotoma gocha. Ee, agacha gotuoyia. Naki Kenyatta akorete akamanya na abagaka mbare babwenerete kobansa ase abasae nimanyete nabasae mwarenge. Naki agote akamanya abasae mbare ase gete gusii babwenerete koyigwa bairwe. Ekiagera Abagikuyu nigo bagoteba, Gesaku nkeiyo kiare gochia koegwa obogambi bonde barabwo, inye tibakogamba, abagusii bagambe. Ekiagera abagusii nabwo batangete ko- kobeta omosongo. Otangete korwania omosongo. Omosongo oyio ore korokwa Nyarigoti. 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 Otenyo. Otenyo. Eh, Otenyo oyio, Otenyo oyio, igo bamoitete, omogusii iga amoitete, gose iga amobetete ritimo bosa. Amobetete ritimo bosa. Eh, tochi bono engaki ya rero, ekero okoigwa abanto bagotera ng'a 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 Otenyo akaremete Nyarigoti, agaita Nyarigoti, tamoitete, Ninki iga akorete? amobetete, Amo- rigakararia, eh, rigakararia. Otenyo agaita Nyarigoti? A- akamobeta. Tamobeteti? Iga amobetete, takweti. Takweti. Mosongo oyo takweti. Mosongo oyo takweti. Mosongo oyo takweti. Igo otenyetete mosongo. Iga amobetete. Bono omanyete ekegusii aba- Amoareti ritimo ndakobeterie. Riete tu ensemo iga. Rietete iga rikamokararia. Barabwo abasongo bakamanya ng'a monto ki oyo ogocha kobeta Oremete omosongo. kabere. Naki ekio bono Otenyo Aha. abwo arigetigwe, Eh. akarigwa mpaka akabwatwa. Yes. Abasongo bakamobwata, bakaenda bakamoita, bakabutora omotwe oye, omotwe oye gwakare Bongeresa. Ewa. Omotwe bwa Otenyo. Omotwe bwa Otenyo Mbongeresa ore. Noro tokonya kodimandia abagusii ng'a omotwe bwa Otenyo ochiche. Igo omotwe bwa Otenyo gwachete noro. Eh, ogakare ogakare emosi mwa Bongeresa. Eh. Kai. Ekiage- Oragenda Bongeresa onyore omotwe bwa Otenyo. Yote nabo bako ngonya kodimandi. Nabo baraborigwe. Abakenya ngodimandi bare omotwe bwa Otenyo ochiche. Oche gusia. Oche gusia Eh, tobe oirana. naintwe tobeke emuseum ya Kenya. Ebaite totinya bagotura omotwe. Babutorete omotwe bakaiga Bagatiga omobere. Bagatiga omobere omobere. Kai bamoiterete gusia. Omobere oro ng'ai bono ba- ba- Omogaka. Ninki barete omobere? Omobere otindekire ensemo ya bogitutu aa. Omobere bwa Otenyo. Ekero Otenyo na omogitutu orenge. Otenyo na omogitutu. Aha. Nomaete ase Otenyo atindekire? Embera nigo ere kwere aria ng'aki mokoroka ase Arari. Gokorunya gokorua esukuru eye y'abaso eye toku mokobundisa abanto, mokogenda gochia bo manga, Ere- oira na okoboko oko. Igo igo manga manga aria Eh, manga isecha. eh, manga isecha inchuo bono gocha, oche mpaka ase ase kwerende iga ang'e ang'e esukuru eye ya bosongo eria enene, Ya moi eh bono moino. Moino. Moino iga aria ekona, enchera egokona manga. Egokona manga iga mote momwamu. Ee aria. Ee mote momwamu. Ee aria. Aria noo bwoye iga ere ng'umbu, eramu egaeta iga, bwoye iga ere iga. Ko buna bono iga nkogenda tware twoyie ebiranya korwa oo. Ebituko. Igo otenyo iga atindegetwe atabwati motwe. Eba. Ee, omotwe abasongo bairete. Bairete ebisa. Abasongo bairete omotwe. Naki onye kende ase omogusii omwatindeke omonto atabwati no otari nomotwe. Inki bare gokora abasongo ritang'ani ekero bachete? Igo bachete ne chinguru, bagotoita togokwana. Ah. Eh. Igo omogaka otinya agatindekwa atabwati motwe. Eba. Baria bakaenda nomotwe. Bakaenda nomotwe. Igo mobwate okwegena na na Obongeresa bairete omotwe. Momache Eh, onye mbongeresa. Omotwe mbongeresa. Mbaigete enchera bagatuguta gose. Mpaka nonya abagusii mbagenderete ko demand ng'a omotwe oyio ochiche. Omotwe oyio Ba- ochiche, batoiranerie. omochie mwatoire batoiranerie. Because bono relationship ko twabwate yabeire engiya twa batobui twababwete, nkiagera batagotoiraneria omotwe bwa otenyo. Bono bakabegete omosie omwane nabo bono abanto bagochia bache konyorora. Bateba ono bono ba- ba- abasongo bakamaete ono otenyo. Eh, ba- mbaka- mbaka Mba- mbabegeti, mbarigeti. Ng'o nare omonto oria o- o- otobetete ritimo Eh. obetete omosongo oito ritimo Omoremu. korwa Kenya. Korwa Omokenya oria otagete komogusia otagete goita No- no- omosongo. nomosongo oyo iga arinete ebarasi Yeba. Ekero otenywa achia anywa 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 embaki yaye achicha Aha. na a- asiba ne negento keria kiaye geke Aha. bono kobori ng'a omonto oyo ng'aki atochanda iga Agate bagatebia abanto ng'a motige tiga morore tiga morore akeba acha ruu buna buna aywo rikabaita imombaba rikamokararia Eh, Ndichi inye kobeta nimuchika nanga akwere oo. nanga akwere aria naende kanga abanto baitu mono Eh, bono. Anga abanto baito mono bono riamokarareti gokarareti. Rikamu- Ah, Eh, naki iga aroche goita omosongo akwe, okanga bona okanga bona abanto baitwe abange. Eh, abanto bari gocha koraswa. Bari gocha koraswa abange. Eh, bari gocha koraswa abange. Abwo korwa magega otieno nabwate obwamate na abasongo obuya. Mogaka. Eh, Omosongo eri twe- taracha igaa tomanye intwe. Ah, ah. Bono ni- nere nari are omogeni. Mhm. eh, na omosongo oyio iga arenge omotindi. Eh, bono. Omosongo oyio bono tatagete koraba Africa. Nomotindi orenge naki abanto bare goteba. Are goteba ng'a lasima egento agokwana akwane kera kegioka. Aha. Inwe mogokwana. Aiga bosongo, omosongo okayia amanyete. Bosongo? Eh. Eh, aba magega, Ah. oyomo genda nyanchwa. Aha. Genda aria riabibu, Aha. aria esimbori chikonyenyera. Riabibu aria yaani indaso esesi moino eria. Oh, Australia. Eh, aria aria Na esimbori nyanchwa, chikonyenyera. Eh. nyanchwa enyomba nere yarenge, oyonde achete agacha komenya omonto ore korokwa ng'a Mboya. Eh, Paul Tom Mbuya. Aha. Paul Mboya nere nere bono otenenerete Nyanza, Eh, ba. Nyanza Ne- region, ogere na Ah. noa amenyete enyomba eywo omosongo amenyete. Eh, ba. Yarenge ekeng'umbu keria aiga ang'e ase Enyomba mpaka bono nero. Enyomba eria yaye, Aya. eria yatagorwa. Aria ase ekorende ere, esu- ekanisa nere ya Pentecostal Church, Ah. ere moino aa, Aha. ase aria iga. Nonya na eria morwabe buna ere moino eria, moino eye. Iga. Nonya enyomba eye yarenge, ya- yarenge abwo kare. Bono yachete ekarusia tochi bono chinyomba chiria chiarenge chiare koagachwa Iga abasongo aba nabo ba- nabo bamenyete iga. Nabo bamenyete aa. Nabo bamenyete. Mhm. Abanto bamenyete tari abwo ase chimbori aria rogoro Aha. na nyanchwa. Aha. Nabo barenge, ekero bagoto bagoonchia ababirika igaa to bagotogambera, nabo bamenyete. Ande akogania ekero barenge inki bare kobakorera buna oria mwarenge chinsemo echi? Iga bare go kware gotebwa togokwana, ekere bagoteba naki gegokorwa. Egesongo bare gokwana? Eh. Ngaki ng'o kwarenge egesongo? Yaya. Naki bono mware komanya inki Igo barateba? togokwana ekegusii keria egekoro. Naki bono mware koigwana na abanto aba? Bono abanto aba abanto babo mbare barenge ororo. Abanto mbarenge. Chichibu chirikanya chiairirwe bairete esukuru. Eh. Igo- Chichibu chiri bono nachi chiare Nachi chiare kobabeserera. chia interpret. Ah. Ekero gokwana ekegusii korwa okwane egesongo. Echibu eria yabatebi naki akwana. Eh, buna Igo akwana. ntotebe chichibu echi chiarenge amo na abanto baria eh, ba- barobwo Eh, bari bari oti nabo bare kogamba. Nabo bare kogamba. Echibu chiri nachi chiare kogamba buna gwakwana bobe iga, echibu eyio yakomo yakomonyokiri. Igo. Eh, chichief chiria nachio chiarenge Nachio. abande mbare bare korokwa ng'a paramount chiefs. Eh, barenge very strong. Very, Goiki. very strong. Ekere batebire, Aha. basi, Naki ekio? inakio. Nkwaminyogeti gwaya rimo na omosongo? Yaya, Ah. nkiaya. Naki bono mwasete komanywa bono igaa bono moywe na Kenyatta? Kenyatta, Aha. iga agocha komanywa, Aha. Ase engencho agakaneti abasongo ng'a abasongo aba nonya mwachire, tiga gotoita mono, bono mogotoita bosa, ense neyeito. Bakamwamereria, bagateba aye mbosa togotogambera. Kenyatta ekero akana, abasongo mbachete barenge na abakungu, omosongo narenge ao mo- moka oria mogakwini mogakwini mo- mo- eh, Eh. basi nere ochete koimokia Kenyatta korwa Aha. Queen Elizabeth. eh, Aha. akamobisa Aha. akamoira Bongeresa. Bongeresa. Ekero amobisa amoira Bongeresa, garosetie esanduku akabeka ime, akaroserigwa echae, na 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 amatoke ebisukari, na echae. Abwo nkai? Bongeresa? Ee, Iga. bono ekero akorusigwa igaa, akobekwa esanduku ime, tatageti kororwa. Sanduki ki bono? Esanduku ekorosigwa buna omonto buna buna ong'ana. Nabo enka eye abanto bagotumia rero ko Buna echi Eyio okoenia chigotumeka abanto. abanto Eh. bono. Omanyete kare Kenyatta akarosigwa esanduki y'omonto okwete. Eh, akarosigwa eri ntoramanya ng'a nko- nkoboria arenge banto. Bono- Eri konya mura mosina abanto ekogobogoria. Ah, ah. Eh, eh. Naende esanduki nchiarenge okare Nchiarenge abo. Bono eria aroseretwe ebinto gechibao, Eh. esanduki yare lakini. Esanduku epimire, iga buna aikaranse, erosirie egoikaransa iga. Oh, ogoisaransa ime? Ee ime. Ehe. Kwamanya ebirikana erosirie iga, eye ne echae erosirie aya na amatoke, na esukari. Aha. Bono nokomenya mpaka amatuko aria okoirwa boraya, ekero ogochia korusigwa, omanye gochia kororekana. Okoirwa oirwe esitogeti ya abasongo abangeresa ekero ekio. Nokinya tachiete akabiswa, rituko agocha koigorerwa na omosubati oria oyio orenge omosani oye, naria bagocha korora ng'a inki eke. Abasongo bagakumia ng'a inki eke mwaretire aa, ng'a oyo na omwabirika. Nario bagoteba ng'a omwabirika oyo nere ogoteba ng'a moruse obo, moche aa. Kenyatta. Kenyatta akabatebia baya, aria mbwane more, igo mobwenerete moirane gocha aa, montigere ense yane. Ekiagera Kenyatta gaiyete aria, akagenda akagora esimiti, akabeka tiyari, akabatebia, mbuya mono na inche ng'ange eburuti buna aria se buna aria bwane mbaete, mo- mo- mobegete chinyomba, na inche nyagacha aa. Bagakana. Ekero bakania Kenyatta, Kenyatta akabatebia bono mogwenerete mong'anye korwa Kenya, moche ense yaino. Kwaigwa? Moche ense yaino. Moche igaa. Okay, bono abwo Kenyatta ng'u aakare aria Bongeresa. Eh, Bongeresa. Eh. Naki Kenyatta abarusetie iga iga ekero atomete omomaasai oyo, mwamaete nkai mware koirwa? Abanto aba emerongo ebere na babere. Korwa iga buna toirire. Korwa mwatebigwe, naende naki mwabekanete amo, ng'o ng'o omanyete ng'aki nabasai mwarenge. Igo twarenge gotenga, abang'ina buna aba, na abagaka. Bono mwabekwa amo, mwatenga mokobura isiko rende mokoegwa chindagera kera egento. Abagaka baria na abang'ina mwaruete aa, naki mwechorete mpaka mokaba abanto emerongo ebere na babere? Naki mwamanyire bono onye mwagete nasege nasegete, mogaka naro oinyorete? Ase erieta. Ee. Ee. Nekono mwomeranete nomogaka oyo. Abase ita, omogaka omonene Nyatundu, oyio ore tata moke, Aha. ise moke oyo, Aha. momura oyio. Aha. Ugaro narenge oo, Aha. kwaigure? Aha. Omogaka onde narenge ore korokwa Makwari, ere nkegori kiane. Aha. Abwo bonsi mbayo baasirire. Igo basirire pi, onde taiyo. Naye otigarete. Bono naki mwamanyete na abagaaka aba na abang'ina aba? Ege bono igo mwate ne chinyaroka na abana abamura. Bono intwe intwe tobekire egekundi kiaito ase togotenga. Naki mwabwate? Eh, bono twabwate egasi yaito na ogotenga na goteba omosongo airane agende so sobo. Abang'ina nabo bare esitori. Noo tobekire omochie oyomo buna bono iga. Aba nabang'ina enyomba yabo ase bakorara neria, na intwe, na intwe eye ase tokorara neye. Bono nabo twarenge igo. Togatenga, togatenga, bogambi mboraika. Mwarotengera? Ee, togotenga bono, togotenga, esitotium, west, west Nairobi. West Nairobi. Eh. Abwo bono mwairurwe aria. Eh, twairurwe iga twairurwe bono Nairobi rende korwa aa. Ng'ochete kobamanya Aha. ng'a noo more aa. Mokairwa aria. Mokamanya koirwa ki Oyo- kini akamanya gotomwa. oyo- o- John King Eh, Ataratomwa. Ning'o obamanyete namoro. Totomete. Ing'o ng'ochete ng'o ng'omanyeti Kenyatta na John King ng'a ng'a noo Abanto more aa. mbara- Abaga- abagaka mbarenge ba- ba- abagambi Aba- abakuru. Aye, abagambi abakoro. Eh, Nabo beresete Kenyatta, abanto baito, eh, igwa igwa buna bare, buna tware. Basi Kenyatta agateba, a- ako- akoboria Kenyatta akaboria, nindagete abagusii nabwo abatang'ani ase chikabira chionsi, ekiagera omogusii nere obetete omosongo. Omonto omotang'ani tokobeta omosongo na gotaka goita omosongo nomogusii. Eh, nomogusii. Basi, naki Ogo omogusii nagechetigwe nomosongo. Basi. Kenyatta nagechetigwe nomosongo. Eh, bono. Basi, Kenyatta akamanya goteba, obogambi bonde bwensi nyomba teiyo eragambe onye abagusii mbaragamba. Intwe, intwe twakanire bagende, togotiga obogambi, naki ekogokora obogambi bokong'erete. Igo etagete omogusii atigare na obogambi. Agambe. Agambe. Ogokora egesaku kegocha gochorwa naende magega gechorwe. Gechorwe. Ego. Omonche omorigereria nkaete ekero tonya gosanga tokonya gokwana amange. Noigwete na ase ense ya Kenya ekero tware korigia obosibore, omonto omotang'ani pi otemete korwania omosongo na omogusii. Ego. Amouteti okomoutia ritimo. Ee namobetete. Tari amoa amoitete, takweti. Karia amwara. Okomwara tu iga. Amwarareti. Ee ndi amwarareti bono nabetire. Omogaka oyo tore nere iga iga, ngati ya abagaka batemete korwanera ense ya Kenya konyora obosibore. Eyo. Oigwete nere omogaka bieka otigarete, korwa ase orongo rwa Gusii ase abanto bachete Eyo. emerongo ebere na babere, Eyo. nere bieka otigarete. Naende agatoerera ase obwagare ng'a, naki bairetwe aria Nairobi, Maumau Maumau eye ninki arenge gati yabo? Omogaka, bono aria Nairobi mwatengire, mwakorire ki, naende nki mware gokora kando na ebinto ebi ogotenga na konya gokora ki? Nki mware gokora iga ekero mwairwe Nairobi West? Ekero twairwe intwe egetii keria kogosoria, buna tokogosoria togokora tokoinoka, twairanigwa ekambi aria ase tokamenyete. Motaikora na abanto bande? Aa abanto bande no, yaya. Twairwa aria ekambi ase tokamenyete, Endagera tokoegwa bosa, to echikoni buna eria okogenda na esani kwagenda kwabekerwa endagera. Kwaragera. Kwaragera. Abwo ritang'ani bono Abatang'ani pi, na omogusii, na omoikoyo. Nabo babwatanete abanto abatang'ani. Eeh. Mwaigwa endagera mwairana. Eye bono egasi ende yarenge na okogenda goteng'ana koirana gose ngento nkeri mwarenge gokora? Bono abwo bono onye twarwa aria ase tware gotenga egetii, west. Nairobi West. Nairobi West. Eh. Nogoteba ng'a Nogenda egari okonyora notenyakire ebicha noroche ereru ereru nere egari. Eh, Rail Ways. Genda origererie igo okorora oyonde aakire ebicha oo. Eh. Omogaka oyo mokoroka. Oyo oakire ebicha ne enyasore. Eh, no are. Ebicha yaye nebekire oo? Eh. Nairobi? Eh, Nairobi teri egari ereru ereru ere maate. Ah. Aa west. Ehe. Eye ne epara ere gati aye nene. Ah. Igaria, nderue, eyio nererue, noakire ebicha. Tinamagosa ere eriko yakong'eresa, lakini rende Namaene ngokwana ere. Ntomanye naki agonte Haile Selassie Avenue baria mwamenye Nairobi ntobwate Haile Selassie Avenue nabo tobwate eriko ime ata aria. Timosa ebicha eye noyo lakini toise torigereria. Nokonyenyora, nokonyerora, notogotirimboka togende Rongiri, Rongiri school. Rongiri school. Noo twakomboeretwe omochie twamenyete. Igo mwatera ki mware gotera? Inga ntware gotera giko. Naki mware gotera bono? Karantereria. Nobwate gotera gotera Eh, ero amatera mware gotera rimwachire aria egetina ara riaye. Omoino tware gotera. Naki mware gotera? Bono nchake iga. Eh, ntaete ochake naki mware gotera. Eh. Eh. Ee abande namokwana, timonga rigoro riang'ung'uire. Ee abande namokwana, timonga rigoro riang'ung'uire. Rigoro riang'ung'uire rikogwenia obori mogondo. Abwo aa Nairobi more mogotera? Ee. Ehe. Eyio nere emeremo tware gotera, Ehe. ekiagera ntwabwate rugendo. Igo bono nchera, igo bono naki, i- naki bono ekerenga ki'omoino oyo igo naki bono? Eh. Bono omosongo oria ninkeigwa. Bono nataigwa, Eh, eh. intwe nengecho tore. Naki gwateba, abande? A- a- buna bono, Ehe, abande igo bare gotera ehe. ekegusii kamili giaito. Eh, erango erore eh, okwo bare gotera, toende. Naende kogusii konde. Eh. Eh, abande namokwana, monga rigoro, eh, rigoro nateri. Ehe, rigoro gwateri. Eh, nateri rigoro. Eh. Eh. Ehe. Eh. Emiaka yaerire. Emenge. Emiaka yaerire. Emiaka yaerire bono. Omwancho omorikeri omogaka one nigo aiboretwe omwaka bw'origwe eyemo chi'emiaka kenda amo na emerongo etato, 1930 ase omonwa bw'ekenyamorero. Tokonya gosanga amo naye togokwana iga atwarigereire naki kegose naki kiarenge. Engaki y'abagaka baria bare bachiete korwanera ense ya Kenya. Togokoirana omwancho omorikeri ase entunda ya kabere igaa, inche gokwanera na gati ekero barenge Nairobi igaa, inki bare gokora? Naki arwete Nairobi agacha Gusii. Inki giakorekanete? Magega ense ya Kenya ekanyora obosibore, kayio yarenge. Naende, gose igaa, twakwaneire otenyo. Naende monto ki torache gokwana ase entunde ya kabere? Genda gosanga amo naintwe goetera Ndizi TV, nabo onye kobwate enkwana kobwate kobori konde gwensi, nabo ogotorikera emesmes yao goetera ase enamba egoeta ase escreen yao, osange amo naintwe. Ensemo eria y'emitandao tobwati buna Ndizi TV, osange amo naintwe, okwane amo naintwe. Ase eke egeke kere bosio, tochi koirana ase entunde ya kabere, ekero togosanga nomogaka ombui, Korwa bonchari. Genderera gotengera Ndizi TV. Gase ri'omoruri, gase ri'omoruri ne ritimo riaye, oya ee, gase ri'omoruri, gase ri'omoruri ne ritimo riaye, oya ee, gase ri'omoruri. Eduka ye supermarket ya Guardmart eyio yaigorwe bwango iga ime y'omochie o Kisii nigo ebwate obokoreri bw'ebirengo bi'igoro mono. Naboigo ogotwara ebinto bionsi biria oraganie inse y'ekerama ekemo. Nigo bakoonia chindagera chi'ogotumeka jikoni buna obosie bw'okoruga obokima, boria bw'amandasi, amaguta y'ogokarangera chinyeni, esukari, echumbi, chisabuni chi'emete, omo, nebinde ebinge. Boigo mbabwate bakery y'okoroisia emegati eyio ere morero morero, nebinde ebinge buna chijewel ne chinsa chi'okobeka koboko. Mbabwate customer care centre y'ekerengo kia igoro ase okonyora obokoreri obosira kegima, okobogorerigwa emesigo yao goika ase ogochia koyebogoria aye bweka omonyene. Boigo onye kobwate riborio nabo okogenda goika ase edesk yabo ya complaints nabarobwo nigo barakorigererie omochando oo. Oborendi nigo bobekire korwa gesieri ekero ogosoa aroro. Naboigo mbabwate ase okwegeka egari yao ekero ogosoa eseduka eyio, erio okonyora obokoreri bwabo. Batarere ase eduka eyio ere ime y'omochie o Kisii, ang'e ne chiabisi chia Guardian, erio onyore obokoreri obosera. Guardmart Supermarket, ebinto bionsi inse y'ekerama ekemo namagori anse. Tunaomba tu watu waweke nidhamu ili mambo ya kufurugana na polisi isiwe ni kitu ambaye watu wanaitarajia. Sisi tunataka nidhamu, viongozi wetu ni watu watiivu, kitu jambo ambao wanaambiwa watekeleze hiyo na wafuate sheria, na hiyo tu ndio tunaweza kuwaambia wananchi wawe waangalifu na sio tu kuingia kwa mitego ya wanasiasa. Eng'encho eruse yegochi koba ere enyeng'e, na abana banyigari nyererete mono, enataka gotebia abaibori, abana buna bagocha mobapokee buya, na intwe nkobatoma tore buya korwa esukuru, morigererie chireport form chiabo, morore ng'ai bakora buya, morore ase obokong'u bore, mogambe na abana ase obwagare, emechando ki babwate, naende naki torabwaterane emechando eyio, egere chisukuru chikoigorwa, omoibori nabo ogocha, orore omwalimu, okogenda ase esukuru omwana agosoma, orore omwalimu, mogambe emechando ya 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 omwana. Gase ri'omoruri ne ritimo riaye, oya ee, gase ri'omoruri. Gase ri'omoruri ne ritimo riaye, oya ee, gase ri'omoruri. Ah, omwancho omorigere naende bono ase entunde ya kabere buna nacheka gokomanya abwo ritang'ani, igo tore nomogaka iga, orenge gati y'abagaka barwanererete obosibore ense ya Kenya, oyio oiboretwe omwaka bw'elifu eyemo chimia kenda amo nemerongo etato. Oyio togokwanera amange, naki yanyarekanete? Ase engaki ya monto oigwete omogaka oyo ekero omosongo ataragenda, ebandera ngoikigwa yarenge, tiga ngotomanye naki yarenge omogaka. Bono more Nairobi, mwachire iga aria korwa gusii iga abanto emerongo ebere na babere, bono iga aria Mwachiete riri? eh, Gose aba bono ne aba bono ne Baomba baomba tobwateti Intwe twachiete Mokaenda. eh, intwe twachiete naende twamenyete Longiri school mpaka togakorwa obogambi abasongo baka ebandera egakigwa togakorwa pi Bono, tokaegwa toche iga ase ebandera egoikigwa. Ebandera eye mbandera ki yare goikigwa naende nkai yare goikerigwa naende ng'o ore goikia? Eh, ebandera ekero ekiri Ehe. mosongo iga aruete buna korwa aria Okay, ebandera ki ense ya Kenya gose ebandera ya omosongo yabo? Yo yabo ya abasongo Ya abasongo. Eh, Nkai yabekire iga? Inga west aria egeti. Ehe, nonya ebandera, nabo babegete ebandera yabo. Ee, nabo babegete ebandera buna bono epore igoro iga aria. Ehe, babegete ebandera yabo. Ee, Ehe. bono nero yare kobunwa. Ehe. Eruo Ehe. ebandera eng'ao ebekwe ya Kenya. Ebandera ya Kenya ebekwe. Ee bono. Aye iga ase ebandera eye bono ng'o ochete gokia ebandera eye? Oyo oigetie ebandera? Eh. Nga Kenyatta. Kenyatta? Ee. Akaenda ororo achie goikia ebandera eria omosongo? Aka agacha. Ehe. Bono egetii abanto baikire abange mono. Oyio mwaka ki? Ei, mwaka oria. Mwaka sitini na tatu. Mm. Eh. Oria mwaka sitini na tatu. Eh, omwaka emerongo etato. Ehe, nario bagoikia ebandera eria bono ense ya Kenya echi konyora obosibore. Eh bono. Mhm. Kenyatta agacha goikia ebandera. Kenyatta agacha na abagaaka abange abanto abange yaani Kenya engima. Aha. Basi baikaransete egetii ekegare, Aha. egento keria okebekire gati buna Ebandera bono. y'omosongo. abatengi baria Aha. noo bare aa. Abwo noro oyomo obo. Nonde Aha. na abande iga abwo, na abande korwa moino, Aha. nabwo bare ang'e boka. Monto onde mwao taiyo. Ah ah. Kenyatta babo baetete abanto baye baetananete egetii gionsi. Bono, Kenyatta nere okwanete buna ebandera egokigwa, agakora. Ekero akwana akora, akamanya koroteba korwa bono ebandera buna egoika, basi baka bagaikia ebandera. Abwo inwe kaimore bono? Noo tore. Na iga ang'e nebande ase ekegoa? Eh, buna bono iga, nyirigeretie iga. Oyo no oyo nomosongo, na oyo nomonto omomwamu. Omonto omomwamu abwate egunia, nomosongo are bosa. Omonto omomwamu oyo buna akorwa omosongo nyuma, buna ebandera ego egosikigwa inse iga, na koringa bwango bwango obeke egunia ime. Igo omonto omomwamu nere obwate egunia ebandera eria ekabeka ime? Eeh. Aira ime. Bagende nero, bakagenda gochia bono ntokomanya ase bachiete gotuguta. Omonto omomwamu achie gotuguta ebandera? Eeh bare na omosongo. Okay. Bare na Omosongo nanchete ebandera eye ekigwe? Nere nere ochete, mosongo buna achete, bachete na omonto omomwamu, intwe bono tochi na egetii tore rende bono tokona gotenga. Bono togatokera omosongo okorwa abwo rende ogocha. Eri Kenyatta okwanire okori, otebire buna etakeire, basi tokirete omosongo akamanya gocha, omonto omomwamu rire koma, abwate omobuko. Totokere ebandera ekoringwa korwa igoro. Egeka Kenyatta anyeteba ng'a ebandera morigererie buya rero, rero mpaka eike, eyio bono. Egakigwa rende ndamwamu ng'a Abanto bagogete. Eh bono. Ebandera yarusigwa, ebandera eng'ao nkobekwa ere. Eh bono. Egatirimokigwa. Enguba eye naende nere eatire ase ebendera ya Kenya. Eh bono. Ebendera ya Kenya eria eatire ritimo rire gochia ande. Erinde gochia. Eh, ng'a nere ere gati bono iga. Abanto baria bagatomeire enkuba eye tiga bagusie ase abanto baria banyebwate. Mbabwate Abaafrika bonsi. Abaafrika bonsi mbabwate enkuba, nea namatimo. Ee, lakini aba abarenge abatindi mono Amasai na Omogusii. Abwo nabwo abanene. Omanyete omanyete ng'a aye no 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 nogosuia buna bono nonye ne chinsara Kobegete iga? okonyebegete iga Ne ensara nebete tego- te- okonyebeka iga Eh. Yaka. O- ewe omonto Yabeta. naende naende te- te- tekobochoka Ah, ah. Aya. enkong'u Ekobetwa naende endi ritimo riagenda oyio. Ewa. Onye na ensara, ensara iga ekobeteka naende yagenda, teri gogoikera. Eki ekio bono, lakini tokoba ng'a chi Nere engua, ekio, nere engua, nere engua eng'aya. eyio, nero bono yachete gwatwa ebendera yaito ya Kenya. Ewa. Naki nkorebori naki ebendera eye nki baete bakabeka ebinto ebi enkuba na amatimo. Eye nere eyio, ne- Nero. nere eyio twa- twarwanerete. Nero yare korwana abanto mbarwanetie ekero eki na itimo gose bakonde gose bunduki. Bunduki nchiare. Eng'aya eyio nere ekobunwa, nero yarenge ekero eki rende egaikigwa, naki yakeri chibicha kera egento. Bono ebandera eria ekarusigwa omogusi oyomo akanyebeka. Mogusi ki? Omogusi ase nomoafrika? Omoafrika abo, bono Omoafrika. omoafrika intwe tomaete ng'a nomoafrika. Omanyeti mo gose omogusi ase monto ki? Lakini ebandera ncherutwe nomo nomo omoafrika. Ee, omoafrika bagendete na omosongo pamoja baka bakarimera. Eya Kenya ekamanya kobekwa? Eya Kenya ekamanya korina. Eria ya Kenya iga ere ensemo. Eria iga ere buna aria, na eye iga ere buna aa. Eria ekero egoikigwa eye egatirigwa. Eye bono egotirigwa buna egoikigwa, buna aba bakobeka omouko, Kenya Yatire gochia igoro. igoro Eria igoro igoro igerereti, otagete korora inki? Rigereria igoro mwensi pi, Kenya, momanye ng'a twairire obogambi, nintwe. Ebandera ega ekabekwa igoro, Kenyatta agateba basi. Bono anyorire obogambi. Eh. Abwo nomonyorete obogambi igo? Eh, igo. Eyio bono enge 1963, Eh. sabini Eh. sitini na tatu. Eh. Na- na bono. Kenyatta agachaka kogamba. Ewa. Kenyatta agachaka kogamba. Obogambi bogachaka igo. Obogambi nabo bochagete igo Kenyatta, omogikuyu, oyomo akamanya koira ebandera yaito Mount Kenya. Egetunu keria bakorokwa Mount Kenya. Egetunu igoro. Eh. Eh. Abande bagatigara bakaira chibandera ebitunu biria bire ang'e bire ang'e ase egetii keria gie chindege Aha. kerase. Chibandera chikairwa rende kerase. Echi bono chigachaka kogabwa. Chikagabwa kere egetii. Ebandera ya Kenya. Eh bono. Aha. Kere getii ebandera ya Kenya. Bono, naki moruete aa bono abwo Nairobi naki oruete oo? Ekero mwanyora obosibore. Ekero twanyora obosibore. Mwakwana omonto na omonto nare mwakwana aa, naki mwaroka omogaka oyo? Oyo otoirete Eh. John King. Oche otige oyo obairete. Omogaka noro twakagera omogusia oyo, omogaka oyo. Nyatundo. Nyatundo. Nyatundo iga are tata nkaa bono, Ehe. omogaka omonene. Inki Nyatundo akorete erieta riaye ndimaindi konya gokwaneka rire sana. Eria Nyatundo rende gose nero orenge ne ritimo, Aha. nero o- orengetie egwerire ritimo riaye abete egwereri kegoika. Ebendera Ebandera. buna bakonya goteba ng'a nyeiki. Eh. Nyeiki. Igo Nyatundo atagete abete ritimo ebandera ere. Ee. Y'omosongo. Ee. Basi. Iga abagusii nabo mware koborobora sana. Eh, sana. Oroche bono, mamogautia omosongo ritimo, Eh. enkai bamotetie iga ebigote. Ri- nyo iga. Iga iga. Eh. No, No, otetigwe. eh. Inye rimochikana kangaku. Bono naende mwaimokirie oboenenu, mwairire Nairobi, mochie kobeta ebandera ya omosongo, Eh. mobochore. Eh, bono. Oyio Nyatundo omogusii. Eh. Otenye ere agautia, Nyatundo ere atagete ko Nere agochora ebandera. abete. Nere abete ebendera. Igo igo nomanyete ekero kwanyerengire igo naye igo kwanyebetire omanyete. Eh, ko kwanyerengire ng'a notagete onyebete. Igo bono Nago oboete na abasongo amo mobwate mokorere kende. kende ki. Oti na omokenya. Gati na omokenya. Omokenya orenge naende na Kenyatta noyo are bono nabarende. Na Kenyatta noyo are bono omokingi oito noyo are. Eh. Ere. Omoking. Eh. Tari president, omoking. Kingi. King. Kingi. Omonene. Omonene. Naki bono orwete Nairobi? Na Nyatundo na abagusia abo bande. Aba bono ekero twakora twabekire ebandera ya yachire igoro, aria ase tomenyete, tokakora ewiki, tokamanya gochikwa bono na Kenyatta. Agatochika bono ituko gete nario mokogenda gusii. Akamanya korwa amaremo, akamanya korwa amaremo. Kenyatta? Ee, Kenyatta. Ogende rogoro iga iga so- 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 settlement rogoro igaa. Areo? Settlement rogoro. Owo, oo, settlement rogoro aa. Ee, rogoro. Bakagonta erieta erio buya mpaka settlement, onya korekera settlement. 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 Kenyatta atoete. Ehe, Nabo batotebete. ehe. Bono buna to- toirire akorete akagaba amaremo agakora. Igo bo- bono ama- Agateba. amaremo aya akobagera kare Nairobi. Ee, inye Nairobi tokabeire intwe. Eh, Basi, Abagusii, Eh? ge- mo- settlement genda mori. ee, Agatebia abachibu, Eh. morente abanto baino. mo- Mobabagera amaremo aya. Mobabagera amaremo aye. kwanza intwe baria abatengi, Aha, tokagaberwa, tokaegwa erori kwanza, aha, abatengi baria buna twatengerete omogaka. aha. Agatoa erori, Yokobakoba. Yokobakoba bono. Eh, intwe tokaegwa egatoreta naende ekaba eyaito. Togacha tokaegwa erori togacha nero. Rikorokoro. Eyio neyaino. Rikorokoro eh. Rikorokoro ne eriaino, genda na erori eyio, Eh. genda moegwe amaremo. Eh, moegwe amaremo. Bono togoika igaa seita, Eh, eh, aba barenge ebirogo abatang'ani, aha. bakamanya koirimeria amaremo aria mbatoete, bakaa abagirango enusu ogo bagochora buna aye oegwe, Aha. abande mbairi, oyo aegwe, abande mbairi. Aha. Abwo settlement. Eh, settlement. Aha. Basi bagateba ng'a batoeire, ntoeiri abanto. Omogaka settlement ase oria otamaeti nkai oramoeresere amanye. Ma, eh, iga kichauri. Kichauri. Masentero, masentero. Eh, masentero. Okonyeroka ng'a masentero. Kichauri. Eh, Kichauri gochia Masimba, Onyansiongo. Nyansiongo, eh. Ngima. Oh, ere nero settlement. Eh. Settlement. Ase oyonde akogamba, ase Momanyi akogamba, ase ane MP. Ben Momanyi. Ben Momanyi. Oria omanyete borabu. Eye nero borabu. Borabu eria engima bono oborabu boria bakoroka borabu because omonto taiyo orenge oo. Igo yarenge bosa. Naki ekero ekerokwa borabu. Oh. Eh, oborabu bwarenge oo, nabwo obwaruete abanto bagacha kogaberwa. Eh. Igo ekero togokwana settlement, igo tobeke na borabu, notorokera ngo borabu. Eh, borabu. Oh, Kichauri, Nyansiongo, gochia aria gochia ime gochia. Kichauri nero Nyansiongo. Aha. Omanyete kare otware goika Nyansiongo. Abanto ase Lakini toma- gacha koyoka ng'a Kichauri. Bono Nyansiongo ne chi ne chistation chire aria. Buna efactory, esecondary. Iga eri Kichauri. Eh, mpaka ekero togoteba egachiro karia Kichauri gakorokwa. Kare kare nsa aria Kichauri nsa aria, Kare Kichauri. kare nsa abwo iga omotwe abwo. Aria igo yarenge bosa, abanto bare kogaberwa amaremo. Ah. Igo okanga nobwate oboremo aria. Eanga nimbwate oboremo Igo bono aye ngati baria bataeirwe, bataetwe oboremo. Intwe tokarinwa, abande bakanyora bagochora babere batato. Oyo sokoro oyo tatogwaka ritimo Nyatundo. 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 Nyatundo nere omanyekanete nki ataetwe. Tairi, ntoiri intwe. Nyatundo kamanyekanete nki ataetwe Oyo oboremo. ore korwa bono amaremo aya ni Ne Ore chichifu. chifu Eh, buna bono Tatoeri. Buna chief ng'o? Gasomoni. Eh, chief Somoni, senior chief, nari na na Nero nero otatoeti. nero orenge Somoni? Maguta senior chief. Mwamoroka chief chief Somoni? Eh, si Peter Somoni. Peter Somoni. Eh, nero orenge chief. Ngai ngai yaye. Nero yonge sini. Nero Sina orenge chi- Bonchari engima. Eh. Echief ya Bonchari engima. Okay. Nere bono ori kobaga amaremo aya. Eh. Na abande mbairetwe. Ah. Na nonye na abande bairetwe, abande obaigete oo, Aha. bagateba ng'a oborimo obo nobwa obwa abasigisi. Abande bagatama korwa oo ng'a abasigisi gocha gotoita bare. Aha. Bakaoneria abanto. Abande baonetie abanto, abande bagatigara. Namaremo namaremo aye bono bakacha bakanyeonchora, bakanye bakanye bakanyebeka ng'a ne settlement chironi. Bakanyebeka eroni buna bono kware koewandereria egasi, Aha. chibesa chinsinini kwanya goakana, kwanya goakana kwanya goakana gwakora. Toigweti egekarokwa esettlement. Oh. Egekarokwa esettlement. No omogaka ando kera ase otoromanto te. Esettlement scheme. Ewa. Eh, bono maremo aya monyoreti. Ah, ntonyoreti Egari mbaro egachia mbare banyorete oyomo oyomo. Eh, egari nkai erori Ega bwati erori eria aba oyo orenge kerenda gieto orenge goto gotoraa iga baaneti na na Simoni. Bakaonia erori. Baka eh bakaira chibesa. Ndoche obokurumi nkare bwachagete. Kare Mwairwe erori, Somoni oyo oyo bare oyo ore kobara naki are korokwa? oyonde Daudi Kenyanya. Daudi Kenyanya. Daudi Kenyanya korwa omonchari. Eh, korwa- Naende omoncha Omoncha. iga abanchari okoro nini mwabwate mwase chisegi echi nabo mwarenge ime sana. Abanchari mwanche mono chisegi. Eh, gotura abamwenu. Komora abamwenu. Eh, ntotageti ntotageti. Mogaka nomonchari. Ntotageti Eh, jaji. oyo nomonchari. Inche nomonchari omomariba. Toche gokwana omwanchi omorigereria chinyomba, enyomba yao toche gokwana na omonchari ndoche mpaka tochakare torachakere omonchari sana, toramanye omonchari naki agwetogia, tari mang'ana. Bono, oyo Daudi Kenyanya na naki Na Somoni. na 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 Somoni, Nabo bariete Peter Somoni, babagire amaremo otonyoreti, erori baonirie, mpaka omanyete kei yaonetie ogochi ng'a ore kobakonya monyore erori eyio. Erori eye nekare gose tekai. Bakaria mbariete. Eri 1963. Eyakwete kare tokonyora rori eye. Igo bono mo- inki bono inki bono oregoke rikwanyorete magega ya ogotema korwanera obosio bore ase ense ya Kenya. Inche tinkonyiri kende, mbaroo bakonyetwe barabwo amaremo chinyomba bare koatana, buna bono obogirango maate, abanto mbarusirie oo, bakairwa aria, bakagaberwa oboremo. Bono intwe aba intwe igaa, nigo totairi kende. Still abanto mbaetwe kwa- mbaetwe korwa Eh. ba- baige- baigete abagambi ang'e. Ee bono. Baria abagambi baigete buna bono Somoni, buna bono ninyorete ng'a aba- abanto abanchari mbare bairetwe, Aha. bakaegwa amaremo settlement yabo. Aha. Bagoika aria omanyete threat na eyare ng'aki, ng'a amaremo aya, o- o- omo- omosigisi ng'a omosigisi iga atigeretigwe, gochia Sotiki. Eh. Akaruga omosigisi gekamanya koba ng'a omosigisi nkoirana are, ng'a oboremo buna obwa omosigisi, tochi rende amaremo aya na ay'abasongo, buna bono, settlement yaria buna bono oboremo ase enyomba oyo namenyete, na ey'omosongo, Sagini. Aha. Sagini Eh, eh, yao bono. eri ensu na egari. Ee bono. Erio Yabo oboremo nyamweya. enyomba eri na ey'omosongo yare. Aha. Igo omosongo nere oriete eria eria, Ee bono. eria eria yonsi agaseria abasigisi. Ee bono. Bono aba gekaba ng'a abasigisi nkoira bande abanto bande bagateba ng'a kai, yaya. Iga iga ndiongo togocha kobetwa Aria chinsara. noo toire emegondo tokaurwa. Mokaurwa naende. Eh. Omonche omorigereria okwane erieta buna Sotik. Tata nakomanyete Sotik nkai riarwete. Omosongo ekero amaete iga aria are gokwana egesongo, ase aye iga are so thick. So thick. So thick. Mogusii tokaigwa so thick, tokarora ka sotiki. Esotiki This is so thick. Egesongo keria totakemanyete ore omonche omorigereria na so thick, intwe tokaroka sotiki. Sotiki mpaka bono. Mhm, mpaka bono yakorokwa sotiki. Naende komanya so thick. Ero rinani ndiarengo. Yaani this forest is so thick. Eh, bono. Eh, intwe tokaigwa Abanto so thick. mbarengo. Abanto mbarengo Rinani rioka. riarenge bosa. Riare. Eh, ase emiaka egocha gocha goikera bono iga, bok- nkwanya korora kende ase obosio bore kwarwanete ense ya Kenya. Yaya ting'eri inche. Okairana korwa Nyorobi ogacha bono igaa. Ee ngacha. Ekero Nkwaigwete buya nkwanyorete obogambi. ee naigwete buya okoba omosongo Omosongo agende. nagendete. Ehe. Igo egento okwegokeria omosongo nachete. Ee nachete ntwamobuete, ntwarwanete tokamoseri. Tokamoseri togasoa obogambi. Tokaegwa obogambi. Kwana na omorai bwensi, na abarai bonsi bagote nonya na abarai bonsi korwa gusii Nki bakoroche. otagete bagokonye? Nki oroche bara baragokonye? Ah, iga Eh. Kwana ng'o? Oboremo buna obwo tinkoegwa rende, Eh. oboremo buna obwo ntagete nkonye, Aha. eh ntigere abamura. Aha. Bono egento ndagani, ogokonya ase okoererwa rende bono chinguru chiang'ereire. Mhm. Bankonye ng'a omogaka kwagotire, Mhm. mokonye egento gete nere akwere rende. Bono iga nkonyora chibe chi'obogotu buna togokwana iga bono iga nkonyora. Eh. Okay, igo chibe chiangosoa chire. Eh. Eh. Eba. Mbuya mono omogaka. Naki naende rende bono koratake ng'aki ase engencho ebesa ere nenke, Aha. eserekari ebamente. Ee, tokonye. Kwanza buna kwarwanerete obosibore. Ee, ebamente. Gento nkere ke- gekorokia na namaene nkwarenge mau mau. Inche mau mau kamili, tari borimo. Aya. Gekogera noa gwatotebirie nkwamenyete Nairobi, Ewa. mwaruseti gwamokagera Nairobi. Eh. Eh, igo ng'aki otari mau mau. Ote inche nairetwe korwa Muganka, nkaigwa, Omonto- omonto nka- arako- nkamenya mpaka tokagamba, tok- tokabeka ebandera tokamanya kobu na ekirori gocha igaa. Chiarengeo, na abasongo babwate chikamera. Inchabo kwa abanto bakomanyete ng'a nomokong'u ase koba gokonya esegi buna eyio, Aha. tori tori mwoba, bakomanyete. Mbuya mono omwanchwa omorigereria ase ogosanga mono intwe twagambire na omogaka. Omogaka, mbuya mono ase ogotwarigena ase enka yao, ase ogotomanya igoro y'ense ya Kenya konyora obosibore. Ande ake eng'ana yao y'omoerio omogaka twabwate korwa ensemo eria, Ah, mbuya mono, igoro y'obosibore bw'ense ya Kenya. TV yaito ya Ndisi, mbuya mono ase ogocha ase omochie obo omogaka Ombui. Ombui. Ombui Atena, Ombui Atena iga are bomariba ima, bomariba boroko. Omonchari. Omonchari, Ehe. omariba boroko. Na inche nomonchari, Omo- omo- eh. omomariba Ehe. korwa Bonyakauga. Bonyakauga. Agere Igonga. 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 Eh. Mbuya mono ase ogo- ase ototarera iga, naende twaigure buya ase oko gochia omogaka oito, omogaka oito buna arwanerete obosibore obwo, nonye kende nkeiyo agochia koegwa, korende goika tomoinyore ng'aki, Eh, tiga to- nakorete- tiga toire naki nanyore kende. Eh, na- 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 Abanto bamoinyore. obosibore, naende nere oyomo borio oria ore moyo, abande bono mbaiyo, Mbaye. agoteba. Nere bieka otigarete. Nere bieka Ase abagusia emerongo ebere na babere bachiete nyorobi, nere bieka oyotigarete Nere bono. bieka otigarete. Bagirango maate, tingomanya. Gochia bogirango otamanya. Eh, bonchari aro onde taiyo. Mbuya mono. Omogaka ombui, mbuya mono ase ogosanga amo naintwe. Ndoche nomaete ebinto ebinge, ntobe tokogotarera, osemie omogusii. Mbuya mono. Bwatera abwo, bwatera abwo. Abwo, Bono noo togocha ntoche tokwane. Mbuya mono mwanche omorigeri ase gwasangera amo naintwe goetera Ndizi TV. Onye kobwate nkwana kobwate kobori konde gwensi, nabo ogosanga amo naintwe goetera ase omtandao. Naboigo nabo okonyara korika emesmesi goetera ase enamba egoeta ase escreen yao osange amo naintwe buna botambe tokogosemia gwatosemia twakomanyia gwatomanyia enchera ende obwate esemi ase emiomwabo goikera buna ogokorera omoroberio chingekero chi'omogusii goika omokubio ogocha tomerane tosange amange twemanyie amange. Ah, eh, teng'ake ritoke moigwe. Ah, eh. Ndizi TV, obwansu.